Evet, görmüş olduğunuz gibi şöminemiz tutuştu. Ve gayet güzel bir şekilde yanıyor. Şöminemiz tutuştuğu zaman, iyice tutuştuğu zaman küllüğümüzü kapatıyoruz arkadaşlar. Daha yavaş yanması için. Eğer çok alev istiyorsanız küllüğünüzü çekebilirsiniz. Şömineye odun atarken kapağı açmadan önce kapağımızın havasını alıyoruz. Böyle bir ileri iki geri yaparak hazne havasını alıyoruz. Şöminemizin kapağını açıyoruz ve duman içeri gelmiyor bu sayede.